Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. E, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. E, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle Okay. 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 No. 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 Okay. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story. of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know. Tak, jigitler, mınanday da. Tak, jańa kelisip alıp edi, jigitler, tezirek baslań da. Balalar kelisip alıp edi, что-то. Oyınshı 37 men VCF jigitler atısajaq bolıp edi. Tak, basqa qaysı komandalar tayın, jigitler? Bolmasa, Pragqa tayınsızlar ma, ya? Prag oynaymız ba? Prag oynayman deseńizler. 1800 aǵayin bolǵan gezde уже bir RP qoyıladı, jigitler. Erangel bolsın, Erangel bolsa, Erangel, jigitler. Qáne, jigitler, qansha adam barmız kóreyik, qáne, aktiv bolıp atqan. Bir kirip, bir shıǵıp atırsızlar ǵoy, bilip atırmız ǵoy bárin. Tak. Eger 1800 bolsaq, jigitler, aytılıp edi. 1790 bir zat bolıp turıppız, jigitler. Уже bir RP qoyılıp ketedi, eger Prag bolatın bolsa. Ya, bootcampke qoyıp jibereyik pe, jigitler, bir RPnı? Hár 100 bolǵanımızda, jigitler, bir RP qoyıladı. Da, уже. Mine, tayın. Jigitler. Biziń komanda kútip otır ǵoy. Daniyar Xalmuratov, qaysı komanda edi? Daniyar? Da, inventar mende, чё за inventar joq pa? Ебать, 1 megabayt ushın óytip kúydire bermeseshi. Boldı, shaqıra ber, Toni. Toni, kettik. Toni Fergyuson. Da, jigitler, уже tayın. Kettik. Lucky komandası menen VCF Esport, jigitler. Yaǵa, bootcamp kelispeydi, kristallar kóp. Da, именно bootcampke kiredi, jigitler. Pomujik hámme qarap otıradı. Kim прессовать etti, kim ne qılmadı, jigitler, haqqanıy kóremiz. Просто так házir по кайфу VCF Esport penen, jigitler. Oyınshı 37. 4-ke 4 atısajaq eken, kóremiz, желаниesi. Qalay? Tayarlıqta, qalay formada uslap turıptı ózlerin. Team match. Let's go. Да, уже. Qoymasın, tamam. Tak, уже, jigitler. VCF Esport и Lucky. XX men Toqa. SS da boldı. Teklerińiz birdey bolsa, jigitler, oǵada zor boladı, jigitler. Без отказ уже. Pragta oynaysızlar. Уже. 7-ge 1. VCF Esport, jigitler. Aldında 8-ge 1. Jigitler, bilesizler, házirde VCF Esport saylandı igrokları. Ózi kelisip oynap otırıptı. Bilesizler, qanshama igroklar bar, tayın, любой время VCF Esport. Ball alıp atqan komanda bar. Tak. Arabskiy. Tak, burada, burada. 3-ke 4, Arabskiy ele tiri. Ay. Mine. Tak, kóremiz, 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 kóremiz. Bar. Aha, 8-13. Janlandı, jańa Lucky komandası. Da, házirde minus. Bar. Arabskiy. Uy, jigitler. Kambek qılıwǵa jaqın Lucky komandası. VCF Esport igrokları da ózine kelip aldı. VCF, Lucky. Nice. Aha, Pablo. Kúshli eken, kóp tutpas. Уже óz-ózine kelip aldı. Lucky komandası ózin kórsetiwde. Nice, Pablo. 16, 18, 17, 18, даже jetip aldı. Jigitler почти jetip aldı. Bir счёт. Anıq, anıq. 17-ge 20. Jáne VCF Esport igrokları aldıǵa ketiwde, aldıǵa ketiwde. Aha, 19-ǵa 21. Iz-izine quwıp kiyatır ǵoy, jigitler. Lucky komandası degen VCF igroklar da. jetkizeyin dep atqan joq. Bir schyot qalǵanda jáne aldıǵa. I 20-ǵa 24. Jáne aldıǵa ketip barıwda Arabskiy. Bul jaqta VCF Esport igrokların aldıǵa jetkerilip barıwda. Tak, jigitler, dawıs qalay? Ha, Arabskiy. Bul jaqta eń kóp kill alıp atırǵan igrok Pablo Lucky komandası. Jigitler, tayın bolsańızlar, aktiv bolsańızlar, srazı frag qılıp jiberemiz. I bolmasa jáne komandalar bolsa, по кайфу usınday boladı, oynaymız, jigitler. Qaysı komanda tayın? Jazıp otıramız. Ha? Arabskiy. VCF Esport. Ha, 23, 30. Aha, Lucky. Всё. Aha, qarap keldi. Bua. Da, Doni. Arabskiy. Aha, ne biledi? Be careful. Arabskiy. You're losing the game. Arabskiy edi bul, jigitler. VCF Esport. Ulıwma aldıǵa ketip qaldı, jigitler. Eplep bolıp atqan joq bularda. Lucky, Pablo. Aha. Bul jaqta Bua menen. Tak, Bua, Lucky. Ashir. Ashir aldı bul jerde Buanı. 37. VCF Esport igrokları jaqın degen menen, jigitler, sońına shekem, jigitler, ne boladı? Bizge Lucky komandasınıń ózine podarka emes ekenin bildirtip atırıptı. Aha, 34, 38, 34, 36. Bir ǵana schyot. VCF Esport igroklarınan. Kim? Kim boladı, jigitler? Red team victory. Kósedi bul jigitler. Tak, 13, 37 tayın turǵan. Boldı, 13, 37 tayın bolsańızlar, jigitler. Ha, Lucky komandası menen VCF Esport igrokları, jigitler. Tak, birge bir. Da, birge bir degende, jigitler, komandalıqta birge bir. Tak, qızıq boldı, ya, jigitler. Formanı jazdırmaǵan ǵoy, jigitler, kórip tursızlar ǵoy. Davay, jigitler, layklardı basıp taslaymız soǵan deyin. Lucky, Ice, Pablo. Da, Lucky komandası igroklar Ice, Pablo, Ashir, Toni. Lucky Ice 11, Pablo 10, Ashir 9, Toni 4. Da, qıynaldı Pablo i Ice komandasın alǵa jeteklewge. Eń aldı igroklar usaydı. Al bul jaqta bolsa VCF Arabskiy ózgeshe kózge kóringen 17 kill menen, jigitler, komandasın alǵa iytermeledi. Tak. 40-qa 34. Eń jaqsı igrok, menimshe, Arabskiy, VCF igroka. Sózsiz ǵoy bul, jigitler. Bo, Psix, Nukus. 8, 8, 7. Da, Arabskiy 17 kill. KD 2 de 2, помощь 3. Da, jigitler. Házirde VCF Esport igrokları eplep bolmay atırıptı. SS komandası tayın tur. SS, barlıǵı SS pa, jigitler? Davay, brat, XP tayın tur, XP, XP, aha. A, tak, jigitler. 13, 37-ni kóremiz, ya, VCF Esport penen, jigitler. Odan keyin taǵı, taǵı jáne kóre beremiz, jigitler. I bolmasa, kelise beremiz ǵoy, jigitler. Qáne, bir 13, 37 tayın turǵan bolsa, kóreyik. Ulıwma aktiv komandalar, jigitler. Birinshi ocheredke qoyamız, birinshi ocheredke. Eki atıs kóreyik, yaq, bolmaydı, jigitler. 13, 37, VCF. Da, jigitler, utqan, utılǵan da heshteńe emes. Просто по кайфу, jigitler. Keliń, kúshińizdi sınap kóresizler, boldı. Búgin utılasız, utılasız, arı kúni utılasız. Odan keyin, jigitler, kúsheyesiz. Odan keyin sizlerden eplep bolmay qaladı, jigitler. Ashıq bolǵanda 17-den ózińiz shaqırıp. Da, jigitler, baslaw niyet bar. Biraq házir Goldstar, sálem, Abde, strim kelmedi. Da, что там, Aybek, qalay, aman ba? Goldstar, Aybek qoy bul. 13:37 men VCF eSport jigitler házir faytqa kirisedi. Házir pragqa deyin jigitler. Házir prag qılsańızlar, подписаться basıp qoyıńlar. 1800 aǵayin bolsaq, RP oynap jiberemiz jigitler. И oǵan deyin házir по кайфу jigitler. Házir hámmege xabar bolsın, prag, prag, prag bolıwdan. Kesh bolsa hám jigitler, до конца jiberemiz. Qızıq emes. Da, strim jigitler. XP komandası bolsın, jáne qaysı komanda, Inspa, qaysı komanda jigitler? Qaysı komanda bar edi, jigitler? 13:37, XP, VCF, XP, aha, SS komandası, ya, jigitler. Házir 13:37 men VCF eSport. Basqa komandalarım tayın bolsa, kóre beremiz, jigitler. Siz tayın bolsańızlar boldı. Давай, mına utqan komanda menen biz kóremiz deseńizler boldı, jigitler. А так, bizler tayın. Что там, jigitler? Da, jigitler. Kimler bar, qáne? XP, Erangel bolsa, yaq, jigitler, Erangel bolsa, Erangel. Qáne? Bir talay adam Erangel dep jiberse, jigitler, сразу Erangel bolıp kete beredi. Просто так sizlerdi aktiv kórmey atırman, jigitler. Aktiv, полностью aktiv bolsańızlar, уже pragqa ótip ketemiz, jigitler. Házir по кайфу 4-ke 4, 8-ge 8 bar komandalar. Usı waqıtqa deyin, jigitler, bizler menen aktiv bolıp, bizler menen birge, jigitler, ósip kelgen komandalar bar. Solardıń házir solar oynasın dep atırman, jigitler. Arqayın, ya, по кайфу. И solardıń ishinde sizler de barsızlar ǵoy. Sizler de oynaymız deseńizler boldı. Hero komandası bar. Hero, jigitler, qaysı komanda ol Hero? Ha, boldı, boldı. Aha, Erangel, Erangel, jigitler. Bir talay Erangel. Kóreyik qáne. Bir, eki, úsh Erangel boldı ma? Da, jigitler, házir bir 4-ke 4 tawısıladı, и потом сразу Erangel qılıp jiberemiz ba? Qáne, jáne, jigitler, úsh Erangel boldı dawıs. Eger, jigitler, подписаться basıp, jigitler, 1800 qılıp jiberseńizler, сразу топ 1 MVP ushın, jigitler, bir RP qoyıp jiberemiz, jigitler. Keyingi Erangelge. Oǵan deyin 1800 qılsańızlar. Ayttıq ǵoy, jigitler, YouTube'da hár 100 aǵayin bolǵanı ushın bir RPdan qoyıladı. Sonıń ushın подписаться basıp otıramız, jigitler. И chatta jazıp otırǵanlar, обязательно подписаться basqanlar jaza aladı kommentariyaǵa, jigitler. Házir, jigitler, VCF eSport penen 13:37-ni kútip otırmız. Házir 416-da 4-ke 4 fayt kóremiz. Tak, tak, tak. Там, jigitler. Sonsha adamdı qaratıp qoysın ǵoy, jaǵa. Iya, jigitler, men qaratıp qoyǵan joqpan ǵoy. Menimshe, VSF eSport penen 13:37 jigitler kelise almay atırıptı. Da, men solardı kútip atırman, jigitler. Qızıq bolsın dep otır edim. Kóreyik. Oynamaysań ba sen? Alo? Tak, jigitler, boldı, tayın eken. Daniyar Xalmuratov, úzirli bolsın. Tak, jigitler, jáne bir strim bolıp otırıptı, bilesizler ma? Tak, jigitler. Mına jaqta jáne strim bolıp atırıptı. Tak, mına kanalda Ceza. Ol jaqqa da ótip, layklardı basıp qoyamız, ya. Ceza, jigitler. Ózimizdiń qarapayım jigitler. Qaraqalpaqtıń balası boldı. Ápiwayı ózimizde jigitler. Qollap otıramız, ya, ol bolǵanda. Ózimizdiń balalar ǵoy, jigitler. Da, men. Boldı, VSF eSport, и 13:37. Всем салам алейкум, алейкум ассалам. Чё там? Jasik, чё там? Kimde? Jigitler, Ceza ǵoy, jigitler. Ssılka taslap qoyıppan, mine, qarań. Chat jaqta ssılka taslap qoyıppız, mine. Qoyıń, mına ózimizdiń Ceza strim qılıp atırıptı, ol jaqta. Da, bizlerdikindey sharıqlaw jónelisinde emes, endi oynaw jónelisinde alıp barıp atırıptı. Óziniń oyınların kórsetedi, jigitler, texnikaların, birge oynayman deseńizler, sol jaqqa barıp oynayman deseńizler de boladı. Kóriń, birge bir atısamız, davay deńiz, jigitler. Házir onı da shaqıramız, jigitler, rak bolsa. Mine, jigitler, ózimizdiń igroklarımızdı qollap baslaymız. Da, ózimizdiń proklarımızda aktiv bolıp, ózimizdiń kúndelikli oyınlarımızda aktiv bolıp, jigitler. Eregispey, jigitler, húrmet etip, qollap, óziniń abırayına iye igroklarımızdı bizler de qollaymız, jigitler, sıylaymız. Brat, men de strim qılıp atpan. Strim qılıp atsań ba, jaǵa? Aha, удачи. Brat, házir emes, strim qıldım. Aha. Jaǵa, sen óziń minipseń ǵoy, bilemen ǵoy seni. Sál jaslawsań da, jas, jaǵa. Как? Jigitler, layk basıp otıramız, ya, men bul. Da, Shirangel boladı deyim ba, jigitler. Shirangel, qáleseńizler boladı Shirangel. Ya, 13:37, ne qıldıńızlar, jigitler? Tayın bolmasańızlar, olay aytpań da, jigitler. Sonsha adam kútip otır ǵoy. Tayın bolmasańızlar, basqa komanda bar edi ǵoy, 13:37. Da, kórgenimde jańa tayın edi ǵoy. Sen onı qoyshı, seni qızıq qoy. A, jigitler. Hár kimdiki hár jaqqa, jigitler. Deydi hár túrli, vkus hár túrli. Biraq ol jigitler, Ceza eń birinshilerden baslaǵan strimer, jigitler. Ol 2 jıl aldın baslaǵan bizlerdey dárejedegi strimer, jigitler. Biraq 2 jıl aldın, jigitler, bunday Qaraqalpaqstanda bolsın, basqa ellerde bolsın, dım kópshilik PUBG 2 jıl aldın oynamaytın edi, jigitler. Sol ushın alıp ketiw oǵada qıyın boldı. Ya, jigitler. Biraq, jigitler, bizler kachestvonı birinshi orınǵa qoyamız, imanlı bizler menen birge islesip atırǵan basqalar bolsın, bizler bolsın, jigitler. Team match. Let's go. Tak, jigitler, qansha boldıq? Endi. Tak. VCF Esport, 13:37. Ha, tak. Menimshe, 406. Kende de, jigitler. De, óz jaǵın jarıwda. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Tak, jigitler, chё-то túsinbeytin úzliksiz bolıp ketti ǵoy. Boldı ǵoy, jigitler. Ruslan, ne jaqsı kórsetip bola ma? Nege bolmaydı, jigitler? Sizler atsın dep otırmız ǵoy. Tak, bu, jigitler. Tak, sál kesh qaldıq, ya. Sheyx. Yaqta jetip qaldı. Sheyx. Да, что-то. Kire almay qaldım. Kimler bar bul jaqta, jigitler? M24-ke 13:37 Esport penen VCF Esport toqnasıwda házirde. Tak. Aha. Jigitler jaqsı oynap otırıptı. Bo. Tak, Jigitler, kórinbey qaldı, bilemiz. Ya, házir oyın bári iske tústi. Ba. Как, Konor, 10 kill. Hám de 1 vs 4. Alǵa iytermelep baratır komandasları. Da, Konor da jep qaldı. 1 vs 4 te jep qaldı bul jerde. Ha, 31, 28. Al bul jerde VCF Esport. Ey! Koko. Ha. Kúrek islep atır edi. Degen menen jep qaldı VCF Esport jigitler. Jáne de aldında. 32, 28, 33, 28. Aha, jáne 34, 28. 34, 29. Kon. Da. Jigitler, uzaq. Bul jaqta King jalǵız. Aha. Jep qoydı. 1 vs 4. Be careful. You're losing the game. Ele aldında ne boladı belgisiz. Eki ǵana счёt arada, jigitler, parıq. Aha. Da. 37, 33, VCF Esport, arada parıqtı jigitler jáne ekige uzayttı. Sonıń menen 37, 34. Al, keyingi kórsetiwde jáne 36, 36, jigitler, bir счёt ǵana qaldı. Red team victory. Victory. 40-qa 35. Shayx 12 kill. Shayx 12 kill, King 11, Bu 9, Furqan 8, 40-qa 35. Konor 13, Koko 10, 1 vs 4 9, Boss Brat 3. Tak. Jigitler, VCF Esportqa qarsı 13, 37 edi, jigitler, 13, 37 Esport. Da, jigitler, aktiv. Da, bul jaqta eń kóp kill alǵan edi, 13, 37, jigitler, Konor, odan keyin Koko 10, 1 vs 4 9, Boss Brat 3. Jaman emes, jigitler, почти kúshler teń edi. Degen menen, jigitler, VCF Esport. Tayın. Atısıp kóreyik bizler. Любой bir klan menen, jigitler. Adaspasam, Ruslan Neger, Hero klan igrokları edi. Heroǵa qarsı, jigitler, qaysı klan tayın? Hero klanına qaysı, jigitler, qaysı klan tayın? I bolmasa, jigitler, Prag jiberemiz be? Qáleseńizler. Ha? Pragqa ketip pe, jigitler? 1800 bolsaq, bir ERP qoyılıp ketedi, jigitler. Подписаться basıwdı umıtpań, sol ushın, jigitler. Tezirek bir ERP qoyıp jiberemiz. Da, 1900 bolsaq, jáne bir ERP, 2000 bolsaq, jáne bir ERP, i Telegram kanalda hám, jigitler. Qashan 1100 bolsaq, ol jaqta hám bir ERP qoyıladı, 1200 bolsaq, jáne bir ERP qoyıladı, jigitler. Telegram kanalǵa hám solay, YouTube kanalımızǵa hám solay. Tak, házirde VCF Esport, jigitler, házirde top bizde. Jáne bir márte, jigitler, top komanda ekenin kórsetti. Go, Prag, jigitler, go, da, VCF. Jas toymaydı eken, toymaytın bále ekensizler sizler. Nege VCF, jigitler, tayın bola beredi? Sebebi olarda igrok kóp. Birde bolmasa basqası oynaydı, jigitler. Tak, jigitler, bizde bilesizler, Ceza degen kontent meykerimiz bar, házirde bolıp atqan. Kiremiz, ya, tezirek. Mine, jigitler, bootcamp oynap qoytamız júre, jigitler. ID parol taslandı, jigitler. Bootcamp oynap qoytamız. Kiremiz, kiremiz, jigitler. ID parol taslandı. O, mınaw qáte ǵoy, jigitler. Qáte ǵoy mınaw. Qáte ǵoy mınaw, jigitler. Endi bir qarap alayın. Tak, jigitler, qáte, qáte, qáte. Qáte. Ceza bizge durısın ber. Tak. I, baslanıp ketipti ǵoy, jigitler. Tak, jigitler. Baslanıp ketipti ǵoy. Házir, jigitler, bootcamp oynaymız ba? Reakciya shou kórsetemiz be, jigitler? Da, onda, jigitler, bizler ashayıq, ya? Bolmasa ózlerimiz ashayıq, jigitler. Ещё ID paroldi qáte jazıptı ǵoy. Allo, allo, allo. Jigitler, ózim ashaman, jigitler. Bootcamp. Erangel oynawǵa, jigitler. Men Erangelge utıs qoyǵım kelip turıptı, jigitler. RP. Sizler 1800 qılıp jiberiń, qáne, jigitler. Aǵayinler sanı. Men сразу, jigitler, prag Erangel ashıp jiberip, и sol jerge MVP ushın, jigitler, bir RP qoyıp jiberemiz. Men qarap atırman, jigitler, qarap atırmız, qarap atırmız. Как, mınanday bir ne bolıp atqan joq, jigitler. 1800 bolıp atqan joq, jigitler. Mine, parol bar, bootcamp ashaman házirge. Reakciya shawın kóreyik, qáne, jigitler. Duo rejim qoyamız, jigitler. Duo rejim. 684 22 57. Da, jigitler. Tak, jigitler. Kiremiz, kiremiz, kiremiz. И 1800 qılıp jiberiń, jigitler. Сразу odan keyin bootcamp, házir bootcamp qoy. И потом ne qılamız? Erangel qılamız, jigitler. Erangel qılıw ushın, jigitler, sizlerden 1800 aǵayin bolıwdı kútip atırmız, jigitler. Kútip atırmız, kútip atırmız. Tak, jigitler, parol 1, startta, jigitler, 00:40ta jibereyik. Sebebi adam kóp, jigitler. Doslarına hám aytıp úlgeriw kerek, basqalar. Bootcamp saldıq. Parol 1, start 00:40. Jigitler, kettik, ya. Bootcamp, sanok, ID jazıldı, parol jazıldı. Kiremiz, jigitler, qáne. Da, jigitler, обязательно chatqa kim jaza aladı? Ózimizdiń kanalǵa aǵza bolǵan qarapayım, ózimizdiń qaraqalpaqtıń jigitleri jaza aladı tek bolǵanı. Qızlar da jaza aladı. Qızlarımız da barshılıq. Tak. Tak, уже 23 игрок. Kiremiz, jigitler. Ceza, Ceza da, jigitler, как ne istep atır, jigitler, strim bolıp atırıptı. Ol jaqqa da, jigitler, layk basıp ketemiz, ya. Ceza, kontent meyker, jigitler. Ol jaqqa hám подписаться basıp qoyamız. Ol jaqta hám как hár túrli yutublı oyınlar da oynatıladı. Jańa kontent meyker ol, jigitler, ózimizdiń qaraqalpaqtıń. Da, уже. Jigitler, tayın. Bootcamp. Давай, jigitler, 1800ge jetkizip jibereyik. Ha, jigitler. Сразу RP qoyıp jiberemiz. RPǵa jetetin UC. 3 minut qaldı, jigitler, 3 minut. Уже 29 игрок. Da, уже 30, jigitler. Bir ǵana aǵayin, jigitler. 1799bız házirde. Именно старт, jigitler, bizde. Давай, jigitler, layk basıwdı umıtpaymız, jigitler. Давай, 50ge qılıp jibereyik, qáne. Kópten beri, jigitler, strimdi úzil-úzil boldı, qılmadıq. Degen menen, jigitler, soranıslar kóp, jazatuǵınlar kóp. Toqtamaymız ǵoy, tak. Qollap turǵan gezde qalay toqtawǵa boladı, jigitler? Tak, yarım tún bolıwına qaramastan, házirde 31 igrok. Tak, jigitler, keyinnen Erangel kartası boladı, biraq kim kiriwinen qátiy názer, jigitler, qansha igrok kiriwinen qátiy názer, prag boladı. Házir 1800 bolsaq, usı bootcamp tawsılaman degenshe, jigitler, 1 minut qaldı. Srazu, jigitler, ne qoyıladı? Bir RP oynatıladı. Marhaba. Marhaba. Tak, brat, 5500 yuz kerek edi. Skidka menen bar ma? Skidka menen bar. Siz jazasız Telegramǵa, jigitler. Telegram kanal i Telegram gruppa ssılkasın beremiz. Jazasız raid bar. Skidka обязательно, jigitler, bar. Davay jazıń. Skidka, jigitler, обязательно sizge bar. Tak, davay, jigitler, 50 layk qılıp jiberemiz soǵan shekem. Házirde уже 00:41. 1 minut ótip ketipti ǵoy, jigitler. 32 igrok. Kettik pe? Házirde, jigitler, bootcamp по кайфу. 1800 bolmadıq ele, aǵayin. 1800 bolamız. 1799 edi jańaraq, jigitler, bayqaǵan gezimde. Bootcamp tawsılaman degenshe 1800 aǵayin bolsaq, srazu, jigitler, bir RP bizden. Top 1 MVP ushın, jigitler. Keyingi kartada. Qáleseńizler, 60 yustan beremiz hár bir igrok ushın. Kettik pe? Da, jigitler, qaraqalpaq sıylar. Davay, aktiv chat. Tak, kettik al. Bárshege áwmet. Удачи вам, jigitler. Bárshege áwmet. Jigitler, qollap otıramız. Tak, jigitler. Davay, jigitler. Уже bizde, jigitler. Okey. Zaksoy. Jasik, Leon, Fari. Okey, Zaksoy, Korol. Tak, Ruslan, первый igrokları. Xoja, Rasul, Kubrat, klan igrokları Aziko, Mametlaev, Nilo, Jaga. Aha, Nice, Сайт, Legend, Donater, Ramazan, Ceza, Aura. Чё за не, Топ, Хулиган, Фурхан, Нукус, Кинг, Боа, Мажит, Страх, Квами, Лолбек, Харикeng, Делта. Tak. Харикeng. Davay, kirip otıramız. Davay, jigitler, qollap jiberemiz, ya. Tak, kimler bar? Aziko. Aha. Tak, jigitler, kimler faytqa kirdi? Tak, dawıslar saz. kimler atpaydı, kóremiz. Keyin jigitler qutırıp atqan uqsaydı. VCF Esport, Ditoska. Ha? Keyin. Jigitler. Aura, jigitler, 13 Esport igrogı, jigitler, qız bala igrogımız, házirde. Bul Jasik, bul tak, VCF Esport igrokları óz-ózi menen toqnasıp ketip qaldı. Igrokları, bir klan igrokları. Avtomat penen bir-birine kiriw ushın. Dep, quwıp kete berseń, Aziko. Kimler bar? Tak. Nelo, Jaga, ol. Uuu, jigitler, bul jerde. Tak. Okey. A, Nelo minus. Okey, Jaga da minus. Aha, bir klan. Aha. Kim edi bul? Ramazan. Aha, Xuligan, jigitler. Ortada jaylasıp alıp, ne istey aladı? Tak, Delta. 14 igrok, jigitler, aktiv otıramız. Sebebi keyingi oyında 18 bolsaq, oǵan shekem, jigitler. Bir yaqqa. Jigitler, bizde hár kúni strim, jigitler, 21:00-de boladı. Xuligan. KR, qaraqalpaq igrok, komandamız bar. Delta. Oxa. Чё да? Kontent maker ǵoy, jigitler. Ciaza. Tak, Uluǵbek. Kimler bar? Okey. Zaksoy menen birge, jigitler. 2-2 kill komanda esabında 4 kill. Bul jaqta NKS 0 kill isleydi. Kópsiz diploma keyin komanda igrokları shıqtı. Házirde sola kirdi, biraq jigitler, 3 kill jaman emes. Qay jerge deyin bara aladı? Delta. Xuligan. NKS qarekeń. Donater. Aura. Jigitler, 17 igrok. Kim bul, jigitler? Tórt slayd. Tórt sayd. Four side da inglis tilinde. Aha, okey. Da, nok, Zaksa, jigitler, turǵızıwǵa úlgere aldı. Bul jaqta tórt sayd legenda, jigitler. I Zaksa, jigitler. Donater, SS igroklar, jigitler. Tak, qollap otıramız, ya. Jeti komanda, 10 igrok. Uluǵbek. Bir kill. Jaqsı. Xuligan. Qarekeń, jigitler. Donater. Jeti komanda. Jeti komanda, 10 igrok. Sonda úsh duo, bir solo qaldı ma? Yaq. Da, Zakso úsh kill. Ey, jigitler, menimshe bul komanda shıǵar dep oylayman. Eń kóp kill alǵan igrok. Strach, jigitler. Jılan taktikası biz bilgen. Al, Donater. Faytqa kirisiwge jaqın. Kútip alıwǵa tayın. Oka. Da, Zaksoy menen, okey. Da, mıyaqta bizge qarap tur. A, bizge aldap qaldı. Jota, Donater. Dробовик. Da, kameramız, jigitler, jaqsı jerde. Delta. Úsh kill. Dawıs qalay? Aha, Delta. Bunday ataka kirip barıwda. Qollarbek, qarapayım. Bunday ózi jawıp jiberdi, jigitler, qarapayım Qarekeń igrokları. NKS Qarekeń. Bunday. Usılardıń taktikası usalıp qaldı jerde. Donatyor. Jigitler eplep otırıptı, Donatyorda úsh kill. Jaman emes, eń aldı igroklarda. Ózine kill qılıp aldı. Tak. Aha, Xuligan. Tak, jigitler, davay, layk basıp qoyıńlar, layk basıp qollap otıramız, ya? Komment jazıp alar, jigitler. Da, qolıńızdıń ushında turǵan zat, jigitler, davay, jigitler, dep. Keyingi oyın qanday bolsın, jigitler? И подписаться basıp qoyıńlar, jigitler, 1800 qılıp jiberemiz, qáne, aǵayinler sanın. 1800 bolsa, jigitler, srazu xabarın beremiz. Srazu, jigitler, prank baslap, prank emes, prank baslanıp ketedi, jigitler. Prankta ne qoyamız, jigitler? Bir RP, 1800 bolǵanımız ushın. Ózi jaqın qalıp edi. Sol ushın, jigitler, sonı kútip otırıppız. И oǵan shekem reakciya shou, bootcamp. Sizler uyıqlap qalmasańızlar, jigitler, tańǵa shekem boladı strim. Aha, Xuligan. Donatyor. Egze. Strike. Donatyor. Hayır. Xuligan. Oo, 6x penen qanday zajim bul? AKM qalay? Tek kartamızda bir ǵana duwa bar, jigitler. Majid. Sol shette, sol ushın jigitler tórt sola qaldı desek te boladı kartamızda. Donatyor. SS igroklar. Aha. Strike, Egze. Ya, faytqa kirgiziwge jaqın sebebi. Jaqında Xuligan, KR Qaraqalpaq hám de Egze igroklar faytqa kirgiziwge jaqın. Xuligan. Qanday oshibka, jigitler. Чё за, ne boldı? Qaqpan qurdı ǵoy óz-ózine. Xuligan. Чё за, bratan? Donatyor. Bunday kartamızda, jigitler. Bul jerde 4 de 6 shette júrmegen bolsa, 5 kill, 4 de 6. И birge bir desek te boladı. Sebebi Majid shette bul. Bootcamp onday dım olay jaylasıw bolmaydı. Чё там, bul erkekshilikke jatpaydı ǵoy, rasın aytsaq, jigitler, á? Tak. Onda Donatyor. Aha. Чё за, jaqın ba ne, jigitler? Da bizdiń, mine ǵoy, jigitler, mujik, erkekshe. Jaqınnan atısatın. Da. SS. Seza, Majidtiń qolına túsip qalmasa boldı, áytewir. Delta, kórinip tursıń ǵoy, bul jaqta, joqarıda. Bir igrok bar, bul jaqta bayqap turǵan, bárin baqlap turǵan. Aha, Delta. Birdeńe, sıyjaq. De, birge. 6x, jigitler. Berew. AKMge baylanǵan kórdik. Berew, ya, jaman ketti. Pikap, jaqsı degen. Sebebi ózimiz, jigitler. Bári ózimizden shıǵadı. Edward, sharshama, dushe. Seza, чё там? Qalay, ketip atır ma? Ózi formaǵa kirip alıpsıń ǵoy. A, ya. Delta. 5 kill. Da, Donatyor. Menimshe, jigitler, SS Donatyor házirde. Korol Bootcamp, Donatyor, ol sózsiz, ol mınanday. Seza, Majid qusaǵan jigitler, bul bolmaydı, erkekshilikke jatpaydı. Jigitler, serьёзно ǵoy bul. Bizlerde Korol Bootcamp, ol segiz, SS Donatyor degen igrokımız. Ol sózsiz top 2 bolǵan menen, jigitler, bul Korol Bootcamp báribir. Korol boldı reakciya shoudıń, jigitler. Jeńimpazı boldı. Húrmet jarlıq berip jibereyin, alıp ketti. Dana, Naser, top eken. Tórt kill. Majit, olay bolmaydı. Top aldıń, tuwrı, biraq Korol Bootcamp donater, jigitler. Óz aldına abıray ol. Ya, men kórip turıptı ǵoy. Qalay háreket etkenin. Donater i 14 Delta da jaqsı oynadı, bes kill menen. Xuligan Madan, qáte islep qoydıń sen, óziń jarıp. Da, Kes Qaraken jaqsı oynadı. Aha, Majit ta, jigitler. Boladı, biraq shette olay oynaǵan bolmas, bolmaydı. Tak, jigitler. Majit bir kill, Strah nol. Top eki báribir, jigitler. Donater. Men tán alaman, jigitler. SS Donater tórt kill menen. Top eki bolǵan menen Korol Bootcamp. Molodec. Ramazan 12201 Ergo nol kill. 4 Delta bes kill. Jaqsı, 14 Delta. Tán berdik. Xuligan Madan, sen de jaqsı oynap ediń. Qareken, nol kill, Sliv jaqsı oynap edi. Úsh kill. Xalbek как bir kill, nol. Zaksa, okey. Jaqsı kiyatırıp edi. Чё-чё. Azǵana áwmet jetispedi. Zaksa endi okeyge. Tórt sayt legend, tek 49 nice, jaqsı oynadı. Aha. Tak, jigitler. Bul jerde Aura Ceza eki kill, Korol, Hero Ruslan nol, ICF igrokları bir kill Furqannan, Hero igrokları nol nol, Qońırat Klans igrok Aziko eki kill, 13 Nilo Jaga nol, Fari nol. Mına jigitler, qız bala igroklarımız da bar. Qollap atsańızlar boladı, dushı. Aktiv jigitler. VSF eSport, mister. Oha, bular da bir kill, Jasikta. VSF eSport, tak, 18-orında. King Boy. Bir kill. Tak, kórdińler ǵoy, jigitler, SS Donater, Korol Bootcamp. Eń jaqsı igrok 14 legenda, bes kill. Uluǵbek, qarapayım qareken, eń jaqsı igrok. Seza Majid eń aqırı killdi alıp, top alıp ketti degen menen. Donater, Korol Bootcamp. Báribir aytaman, jigitler, Donater. Tak, jigitler. 1800 boldıq pa, aǵayinler? 1800 boldıq pa? Kóreyik qáne, jigitler. Davay, jigitler, layk basıp otıramız oǵan deyin, ya? Davay, 50 qılıp jiberemiz. Tak. Qáne. Házir aǵaylar sanın qoyıp jibereyin. Jigitler, podpiska, podpiska. Ha, jigitler, 1799, adaspasam, jigitler. Чё за, jigitler? Davay, bootcamp, jigitler. A, bootcamp oynay beremiz ba? I prag oynamaymız ǵoy, jigitler, ya, onda. Tolka. Tolka, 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 tolka. Qora, jigitler. Qora bootcamp oynay beremiz ba? Bootcamp jibergim kelip turıptı, jigitler. Bir RP oynatqımız kelip turıptı. 1799 aǵayin bolıp turıppız. Bir ǵana aǵayin, jigitler, podpisaciya basasızlar, boldı. Bizler korol bootcampti anıqlap boldıq. Erangel qılayıq, jigitler, Erangelge, jigitler, Erangel qılǵım kelip turıptı. Bir RP qoyǵım kelip turıptı, jigitler. Nege 1799 bolıp turıppız? Ne, jigitler? Da, jigitler, podpisaciya basıp alayıq, podpisaciya basıp jibereyik, a? Ne, jigitler. Davay, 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 jigitler. Kóterip jiberemiz, qáne, chatqa, всё. Tak, jigitler. Serьёзно, jigitler, men sozǵım kelip otırǵan joq. Qáleseńizler, jigitler, go, ózim ashayın ba? Da, tez ashsań jaqsı bolar edi, kettik, kettik, asha ǵoy. Asha ǵoy, kettik. Bar bolsa asha ber. Men de tawsılıp qaldım. Ya, jigitler, parol bir. Ya, taslaǵan ssılka jaǵımda ya, jigitler, strim bolıp atırıptı. CSA, jigitler, bizlerdiń taza kontent meyker, jigitler. Bilgenler biledi, bilmegenler bilmeydi, jigitler. Qollap otıramız, ya. Даже meniń druzьям taza akkaunt aldım dep edi. И meniń druzьям joqsań ǵoy. Ya, jigitler, kiremiz, ID parol taslandı chatta. Да, уже. Bári, barlıǵı jazıldı. Tak, ózim kirip alayın. 695 24 56. Да, уже 10, ya, toǵız игрок, ya? Kiremiz, jigitler, tezletemiz. Ya, barlıǵı jazıldı. Tak, bul jaqqa hám waqıt qoyamız. Times. Как? Mınday, mınday, mınday. Как? Как чудеса. Tak. Waqıt, jigitler, ketti, ya? Bir donater degen krısa, kógi shıǵıp qoydı, otıra beredi, push qılmasań. Delta. Ничего. Короче, jaqsı. Bir-birińizge mas qalǵan ekensizler, eń aqırǵı igroklar. Ekewińizdi oyınıńızǵa tán berdim. Oyınları, jigitlerimizdiń oyınları túsiwdiń ornına, хотя бы uslap qalıw, jigitler. Eshki даже ósken eken da, jigitler, igroklarımız. Tak. Donater degen kim ol? Meni óltirdi, biraq bazar joq eken. Reakciya. Da. Donater bar, Delta, taǵı basqa igroklarımız da bar. Majitke hám respekt, jigitler, от души. Sebebi топ-1 alıw hám ańsat emes, ol подарок emes. Как, ańsatlıq penen alıp turǵan joq. Ol da taktika galaktika dúzdi. Давай, jigitler, 1800 bolmasa, RP qoyılmaydı, jigitler. Eger házir 1800 bolıp ketsek, jigitler, сразу házirgi oyınnıń ózine RP qoyılıp ketedi. 1799 adam, jigitler. 17 adam menen RNG oynaymız ba? Pa bizlerge, jigitler, пофиг. Bizlerge parqı joq. Kim normal reakciya kórsetip atır, qayta arqayın, jigitler, tolıq, hesh qanday úzliksiz hámmeniń oyını alıp beriledi. Arqayın, jigitler, strimge qarap, kelip, fayt kórsetip júre bermeysizler me? Давай, jigitler, подписаться, подписаться, jigitler. Fishka ǵoy, jigitler, fishka degen ańsat ǵoy. Tazadan kelgen bir dana igrok bolsa hám joq pa, jigitler, 1799. 1800 bolmadı ma? Yaq, jigitler, bolmay atırıptı. 1799 bolıp turıptı. Bayqap turıppan, jigitler. Eger bolıp ketse, házir 17 igroktıń ishinen топ-1 alǵan igrokqa, топ-1 alǵan komandanıń igrokına, máselen, MVP alıp ketedi ǵoy. Топ-1 alǵan komandanıń ishinde bir MVP, eń jaqsı igrok dep ózi ataladı. Именно fishkası sol. Sol igrok именно háykel qoya aladı, jigitler. Top alǵannan keyin bizler kóremiz strimdi, и потом ózi hám, jigitler. Mine, top 1 и MVP dep, jigitler, skrinshot taslap jiberse, RP hám taslap jiberemiz, jigitler. RP, RP ushın yut. И bolmasa, jigitler, 50 000 som pul beriledi. Eger pulın alaman degen jaǵdayda, jigitler. Bizlerge parqı joq. Bizlerge pofig, jigitler. Sizler alıń, jigitler. Sizlerge bolsın barlıǵı. Iya, jigitler. Tak. Ayttıq ǵoy, jigitler, 1800 bolsaq, RP, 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 jigitler, RP. 0110, jigitler, уже 1 minut qaldı. Да, именно usı oyında, jigitler, RP alıw ushın 1800 bolıw kerek, eger top 1 alǵan igrok. Top 1 alǵan komandaǵa RP beriliwi ushın. Bolmasa, erteńge qalınadı. И bolmasa, jigitler, usıdan keyin jáne karta boladı. Sol igrokqa beriledi bolmasa. Qálese tórt igrok bólisip aladı, qálese, jigitler. Parqı joq bizlerge, jigitler. Qırılıp qalmay alsańızlar boldı, áytewir. Eger somnay alaman dese, 50 000 som pul beriledi, jigitler. Hár 100 aǵayin bolǵanımızǵa beriledi. Kelistik pe, jigitler? Sonıń ushın doslarıńızdı от души shaqıra berińler. Biraq strim, jigitler, bizlerdiń waqıt rejimimizge tuwrı kelmeydi. Bir hápteden keyin sál erterek baslaymız. Bir hápte waqıt, jigitler, bizlerge. Bir hápte bolsa, как, 5 kúndey waqıt qaldı, jigitler, adaspasam. Уже 3 kún ketti ǵoy. Bizlerge pofig. A, Livik, jigitler, a? Livik eken ǵoy. Livik qoyılıp ketipti. Livik. Livik mende bar ma? Qoyıp tur. Toqtap tur, jigitler, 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 jigitler. Baspay turıń, kirip alayıq. Aha, jigitler. Mende emes. Tak, jigitler. Livik mende bar ma, joq pa, bilip alayın, jigitler. Da, Livik joq qoy mende. Livik, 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 men, jigitler. Livik ulıwma oynamayman, soǵan deyin oynamaǵanman, oynamayman hám, jigitler. Oynadıq qoy endi. Ana qasıńızdaǵı adamlardıń bári Livik oynap atsa, birewińiz qalıp qoymaysız ǵoy. Sonday waqıtlarda zagruzka islep qoyǵanman. Házirleri, biraq, jigitler, Livik ulıwma joq kartada. Men ózim almaǵanman ǵoy, jigitler. Tak, sol ǵoy, joq eken ǵoy, Cezar. Jańa esime tústi ǵoy, qarasam joq. Tak, jigitler, ID, parol kire almay atqanlar, baslamay turıń, jigitler, mine. Bizler Livik kartası joq bolǵannan keyin zagruzka etip alaman degen jigitler kútip turadı. Tak. 224. 200 neshe? 227. Boldı, ya? Internet skorost degen jaqsı ǵoy. Ózbekstanda jasap atırmız ǵoy, jigitler. A dep jamanlay bermey, maqtap ta qoyayıq. Bálkim taza karta islep atqan shıǵar. Endi oǵan da qaytıp júremiz, alıp qoyayıq bunı da. Tak, 36 megabayt, jigitler. Azǵana sabır etemiz. 36 megabayt уже jaratıp salınıp bolındı. Aha. 210, 213, adaspasam. Da, boldı. Sonı kútip alsın, qáne. 17. Bársheńizdi kúttirip qoyǵanımız ushın, jigitler, zor keshirim soraymız bársheńizden. Boldı. Kiremiz endi. Tak, 695 24 56. Da, boldı. A tak, tayın, jigitler, kettik. Da. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Da, Livik, jigitler. Bálkim usı oyınǵa shıǵar, jigitler, RP. Qanday kóreyik, 1800 boldıq pa? Tak. Start. Coming soon. Aha, boldı, alıp taslaymız. Tak, tak, tak. Да, уже samolyot ushıwda. Aha, Zaksoydan fight kóremiz, jigitler, házirde. Donater. Fightqa kirisiwge jaqın Donater da. Artında. Donater, jigitler, Korol Bootcamp. Házirde Gvardiyadan minusqa ushıralıp atırıptı. Da, jigitler, Like Star komandalası. Eng игрok kapitan. Átteń, ya. Átteń, minus ushırap qaldı. Black Star. Bir ózi. Qanday dárejedegi igrok? Házir ózin kórsetiwge. Ózin kórsetiw óziniń qolında, jigitler. Ex, minus. Yes, 14, Fari, Abu. Aha. Kwame, Uluǵbek. Tak, jigitler, bul jaqta kim? Kicksfire, Son, Aura. Jáne kimler bar, jigitler, bizde? Marko. Berden. Aha. Kes, Aqsaqal, Dake. Fari, Abu. Tak, 95 igrokları. Yaq, bul jerde Kingston, Uluǵbek. Cezar, jigitler, házirde strim bolıp atırıptı, Cezarda, jigitler. Maker, Fari bul jaqta. Qız bala igroklarımız. 95 igrok Abu. Shoxa, Dake. Kimlerdi kóremiz, qáne? Vay, bul. Kofe ashıp ketti, jigitler, jańa jerde. Bayqadıńlar ma? Aha, Delta. Delta. Kimlerdi kóremiz? Raka. Yaq, Raka emes, jigitler, Rake, NKS igroka. Adaspasam, Kus Kibersport i Narkotik TM, jigitler, Ózbekstan klan igroka. Shoxa. Al, kimlerge qarsı keliwi múmkin? Zelza. Okey. Okey degende, jigitler, okey degen mánisi emes bul. Igroktıń atı okey. Aha. Rakiya. Jigitler, qarsılıq kórsetiwi múmkin. Jaqsı jaylasqan. Al, ashıqlıqqa shıǵıwın kútip otırıptı. Tak, jigitler, basqa jaqlarda kimlerde fayt bolıwı múmkin? Fariden kóremiz, qáne fayt. Aha, Abu Gold. Da, Uluǵbek. Qarapayım bar eken. Endi ekinshi bol igrok Kvami. Faytqa kirisiwge jaqın. Al. Ey, ey, ey. Bul jerde jigitler Forsaj kinosına túsip atırıptı. Aha, Dakiya, Insta juldızlar. Ins komandası, jigitler. Tak. Tak, Berdiniyaz. Marko Asu. Roza. Aqsaqal, jigitler, ayaq astınan shıǵıp keliwde. Podarko. Da, Dakiyada minus. Bul jerde Berdiniyaz ózin kórsetip úlgerdi. Ózin kórsete aldı. Hár qanday jaǵdayda kórsetiwge tayın eken, ózin kórsetti. Bul jerde Cezar, jigitler, kontent meyker. Házirde strim otırıptı. Cezar PUBG deseńizler shıǵadı, jigitler. Aha, Rakiya. Ivan kibersport. Jigitler, hár qanday igrokımızdı, pragımızda aktiv bolıp júrgen igroklarımızdı qollaymız. Óziniń abıroyına iye jigitler, óz ornın bildirip, aktiv bolıp júrgen jigitler bolsa, qoyıń bunı ózim, davay, jigitler, baslań strim, ne júrseń dep ózim aytaman, jigitler, barıp. Qıyın emes, ózimiz aytamız, jigitler, barıp. Hesh qanday bir qıyınsız, jigitler. Bizlerge kachestvolı, óz ornı bar strim bolǵanda hám, jigitler, óz ornına iye streamerler bolsa, davay, qollaymız. Ol jaqta Delta. 14 igrok. Delta, jigitler. Atıp atırıptı. Da, kapitan. Jigitler, ping ushıp ketti házirdiń ózinde. 400 ge kóterilip ketti ǵoy. Da, 200. Da, ornına qaytıw kerek. Kapitan, Ins igroka. Ping ornına tústi, 40. Bizde Uluǵbek, qarapayım bar eken. Aktiv túsip ketti. Aktiv qalay túsip ketti, jigitler? Aktiv túsip ketken joq. Bir maydanda, jigitler. Mine, qalay ǵoy, jigitler? Oynap atırmız ǵoy, mine, yarım túnde. 1:22. Prosto, jigitler, házirgi waqıtta rejimimiz bizlerdiń 21:00 ge tuwrı kelmeydi. Kóp adamdı isten qoyǵan. Ha, Cezar, jigitler, kontent meyker, tórt kill. Adamdı jumıstan qaldırǵannan kóre strim qılmaǵanımız jaqsı. Sol ushın, jigitler, 23:00 de baslanadı strim. Bir hápteden keyin sál erterek baslaymız, jigitler. Sál erterek, biraq, jigitler. Onday emes. Okey. Bes. Cezar bes kill. Házirde okeyde, jigitler. Jaqsı igrok, biraq degen menen kill joq házirde. Shoqa. Shoqa, Shoqa da, jigitler, biz bilgen jaqsı igroklarımızdıń biri. Eki kill. Tak. Qollap otıramız, ya? Shoqa, Shoqa, narkotik tem. Kimler bar, jigitler? Kimler? Bes komanda. Ele, jigitler, jaqsı, jaqın emes. Jota, kapitan. Oyınnıń jartısınan kirip keliwde ǵoy. A, resulık bar ma, ne? Yaq, resulık joq. Rakiya, Inkiyas. Da, resulık bar uqsaydı, jigitler. Shoqa jalǵız qaldı ǵoy. Okey. Nol kill. Cezar. Ashılıp qalıp qoydı degenmen. Shoxa paydalanıw kerek edi, jigitler, bunday. Cezar. Сразу, jigitler. Juwap qaytara aldı. Ne boldı? Ne тупить, jigitler? Shoxa. Тупить etip júrseń ǵoy, Shoxa. Так, assalawma áleykum, qalaysız, brat? Jaqsısız, áke, PUBG. Júdá. Wa áleykum assalam. Jigitler, bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan, á? Давай. Ózimizdiń jigitler, qaraqalpaq kiberevklar menen, jigitler. Prag. Prag. Házir Livik kartası, jigitler. Soǵan deyin hesh Livik kartası qoyılǵan joq edi. Давай, jigitler, 50-laykti kim basıp jiberedi? Uluǵbek. Qarapayım bar eken. Aura. Oho. Eki nok. Yaq, bir nok. Всё, duo rejimde otır, jigitler. Aura. Komandalar nok edi. Turǵıza alǵa. Kútip aladı. Úsh komanda bizler, jigitler. Eki R Gvardiya, Ins Kapitan menen, jigitler, bir komanda. Bul jerde 10 игрok menen Kings Power игрok bir komanda. Bul jaqta Ciaza, jigitler, Temov, Hunters bul. Content Maker, jigitler, házirde stream bolıp atırıptı. Jeti kill. A, Ego, jańa jazıp atırman. A, boldı. Так, jigitler. Давай. Bizde Prag. Úsh komanda, altı игрok. Ne bar? Kórdik, bárshesi. Aura qızıl igrokımız. Ózin kórsetiwde házirde eki kill. Ё-моё, jigitler. Ózim baslayın, bayaǵı ádet ǵoy. Sake, ketpeysiń, ya? Heshteńe aytpay. Так, Gvardiya. Eh, Aura, deydi. Jigitler. Ketip qaldı ma? Cezar. Так, Cezar. Jigitler, jeti kill. Aura ketkenin, jigitler, bayqamay qaldıq pa? Qalay ketip qaldı? Jańa ǵana baratır edi ǵoy. Да, Gvardiya eki kill, Kapitan eki kill. Jaqsı. Tórt kill. Túsinisip oynap atırıptı Ins komandası menen, jigitler, hám de KR Qaraqalpaq komandaları. Jáne bolsın, jáne bolsın. Да, jigitler, sizler qáleseńizler boladı. Давай, aktivti, jigitler. Bomba qazıp bereyik, yarım tún bolıwına qaramastan. Uyıqlamay atqanlar barshılıq, jigitler. Ey, usı ayda solay boladı. Да, Kapitan eki kill. Gvardiya eki kill. Aha. Да, igroklar bir-birin izlewde. Да, bizlerdiń igroklarımız hám, jigitler, waqıttı sozıwdı jaqtırmaydı. Sizler, jigitler, 1800 aǵayin bolsaq, Erangel kartası boladı, и потом top 1 AM bolıp qalǵan igrokımız ushın. RP, jigitler, RP. 1800 bolıp ketsek. Hár 100 bolsa, jigitler. Kapitan, kim? Cezar, jigitler. Okey. Nol kill. Endi ózin kórsetiw kerek, jigitler, okey. Mında Cezar, jigitler, komandalasında jeti kill. Al, Kapitan. Eki. Aha. Jigitler, kúshler teń házirde. Да, Gvardiya turǵıza ala ma? Turǵıza alıw kerek. Bul da kóp kórgen, kóp kórgen, hár túrli mázgilde da. Aha, Gvardiya. Да, jigitler, давай, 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 jigitler. Keyingi karta qanday bolsın? Qáne, kórip jiberiń, jigitler. 1800 aǵayin boldıq pa? Да. Turǵıza ala ma? Gvardiya komandalası. Teń. Yaq, jol qoymadı. Gvardiya endi, jigitler. Да, minus. Okey. Cezar. Cezar minus. Aqırı killdi aldı, ha? Cezar, segiz kill. Okey, bir kill. И komanda esabında, jigitler, toǵız kill. Да, bomba oyın boldı. Gvardiya eki kill, Kapitan eki kill, и tórt kill. Ha, Aura 13 kill, Son nol. Jaqsı, eki kill. Uluǵbek bir, Kvami eki. Jaqsı, top tórtte edi. Top beste Shoxa, Rakiya, eki kill Shoxadan. Merniyaz, Marko, eki, eki, так, bir, bir, eki killden eki kill. Delta, 14 igroka. Jaqsı, eki kill. Jalǵız bolıwına qaramastan, 95 igrok, Abumen Fari nol kill. Staki Aqsaqal nol kill, Donater nol, Black Star menen birge Ins Qosbatır nol, Nilumen Zaksoy, Onjamlı TH nol, Ilhamde War Smoker nol. Team of Hunters ne boldı? Degen menen jigitler top 1-de Team of Hunters ǵoy. Eń aqırǵı eki orında Team of Hunters, jigitler. Livik jaqsı, squad, da, jigitler. Livik taǵı ma? Taǵı ma, Livik, jigitler? Sizlerde желание bolsa boldı, jigitler. Bizler uyıqlamaymız, а так. Sizler ushın, jigitler. Tayınbız ǵoy. Ceza, okey. Как Cezada segiz kill. Jaqsı, házirde, jigitler, Cezada strim bolıp atırıptı, bilesizler me? Strim qalay, strimde, jigitler, qalay háreket etti, qalay top, usı topqa deyin, jigitler, qalay jetip keldi? Strim barıp kórseńizler boladı, jigitler. Mine, ssılkası taslandı chatqa. И дальше zat basamız, jigitler. Livik pa? Jáne duo emes, squad. Aha, sizler qáleseńizler, qálegeni, jigitler. Ceza, Team of Hunters igrok, eń kóp kill alǵan igrok, eń jaqsı igrok, Team of Hunters igrok, Ceza. Aha, спасение eki. Последний кровь и последнее уничтожение, eń aqırǵı killdi alıp, eń aqırǵı xot-dog iyesi, eń aqırǵı kill iyesi hám de top 1-di alıp bere alǵan igrok. Jigitler. Team of Hunters igrok Ceza. YouTube Ceza. Házirde strim atırıptı, jigitler. Ssılka taslandı. Kanal adresi deydi ǵoy, jigitler. Chatqa. И mında házirde strim bolıp atırıptı. Cezada. Tak, jigitler, ne oynaymız? Tak, jigitler, áne, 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 áne. Jáde, áne, Sagen, что там? Jigitler, aktiv otırayıq, qáne. Ne zat jiberemiz? Da, jigitler. Erangel kettik pe, jigitler? Erangel. RP, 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 jigitler. 1800 bolıppız ǵoy. E? Boldı ma? Tak, jigitler. Bir RP. MVP ushın, jigitler. Oń bolsın, bir segizler. Da, jigitler. Sonda sonday bolıp qaldı. Ritva, házir bir de segiz. Há, bir segiz degenge, jigitler, men jańa oyında Ceza segiz kill aldı, anawsı bir kill aldı, bir de segiz degen oyım soǵan ketip qaldı, jigitler. Bir de segiz K, 1800 boldıq, jigitler. Da, Livikl, aha. Oń bolsın, bir de segiz, jigitler, raxmet, jigitler. Birgemiz ǵoy. Men ózim tekserip atırman, biraq sizlerdiń bir de segiz degenińizge túsinbey atırman, jigitler. 1800 dep jiberseńizler boladı ǵoy. Námek taslay beresizler, sizler. Da, jigitler. Birge. Erangel asha bereyik, jigitler. Prak, prak degenbiz ǵoy. Ya? Ceza meni izlep alǵan shıǵarsıń. Men de saǵan как друзья taslayman dep umıtıp kete beremen. Ha, boldı. Boldı, qabıllandı. Ya. Qayda ketip qalǵan, áy, jigitler? Ceza ketip qalǵan ǵoy. Tak, jigitler. Ózimiz oynaymız ba ne? Qáne, jigitler, barsızlar ma? RP qoyayıq pa? RP qoyamız ba, jigitler? Qáne, jigitler. Uyıqtayman dep shıǵıp ketse, yaq, jigitler, shıǵıp ketpeymiz. Sizler bar bolsańızlar boldı. Qáne, qansha adambız, jigitler? O, maǵan, jigitler, eki adam bolsańızlar hám beremen. Tayınsızlar ma? Qáne, kóreyin, Daniyar Qalmuratov tayın, a tak bilemen. Prikol, prikol men be? Berdiniyaz Go, ha, Berdiniyaz da bar, Daniyar da bar. Jigitler, хотя 20 adam bolsa, ya? Хотя 20 adam bolsın, jigitler. Da, qashan oynadıńız dep, jigitler, hesh kim xabar bolmay qalmasın. Хотя 20 adam bolsın. Meni Telegramnan chattan bloklap qoysın ǵoy, Ritba. Daniyar Qalmuratov, Telegram chattan ba? Reklama taslaǵan shıǵarsıń, yamasa личный birew menen aytısqan shıǵarsızlar, jigitler. Bizde de сексуальный, как всегда, biykar bolǵan, jigitler. Sol ushın tınısh ne qılamız, ya? Sol asıqpayman. Tınısh bolǵanda, jigitler. Sıylasıq ta bizlerdiń, jigitler, birinshi orında. Sizlerdiń, Daniyar Qalmuratov, как seniń Telegramda nikińdi yamasa atıńdı bilmeymen házirdiń ózinen. Yadtan. Yadlap qalıw qıyın. Qáne, 20 adam bar ma, jigitler? RP qoyıp jibereyin. Da, jigitler. Bárinen beter men kútip otırman ǵo. Sen basqa zattı kútip otırsań, Gonza. Sen, brat, kútip turǵan joqsań. Qáne, jigitler. Серьёзно, jigitler, men RP bergim kelip turıptı, jigitler, sizlerge. Biraq bes-altı igrok ushın bere almayman, jigitler. Sebebi, ol bes-altı igrok keledi. Házir RP alıp ketseńizler, sóytip erteń basqalardıń xabarı joq boladı ǵoy, jigitler. Хотя bir, хотя 20 igrok bolsın, qáne, jigitler. Ya, jigitler, RP bergim kelip turıptı, yarım tún bolıwına qaramastan. Erteńge qaldır, házir bári uyıqlap atır ǵoy. Kóremiz, jigitler. Bir turǵızıp kóreyik qáne jigitlerimizdi. Hámmesi pablik basıp atqan shıǵar, jigitler, bálkim. Qáne, Telegramǵa vizit taslaǵız, jigitler. Jeti igrok, ya, usı jerde jetew bar. Daniyar Qalmuratov bar, Gonza bar, Berdiniyaz bar, jáne kimler bar, jigitler? Davay, men barman dep qoyıńlar, jigitler. Bálkim siz shıǵar RP bolatın. Bolmasa, jáne bootcamp jiberemiz, qáleseńizler. Ya bolmasa 8-ge 8, ya, jigitler. Tak. Kim maǵan uqsap, jigitler, qarashaydı? Aytamız tanıslarǵa da, jigitler, aytamız, aytamız, qáne. RP kerek deseńizler, RP, pulı kerek deseńizler, pulı, jigitler. Сразу ǵoy, jigitler, сразу ǵoy. Go, Konami, aha. Kimler bar, jigitler, qáne? Qáne, jigitler, 20 igrok bolsaq boldı. 8-ge 8. Ya, 8-ge 8, jigitler. Basqalar 8-ge 8, 4-ke 4, bootcamp degenler, jigitler, по кайфу. Biraq hár 100 aǵayin bolǵanımızda bir RP oynatıladı deymiz. Biraq qáne, 1800 boldıq qoy dep erteń aytıp turmaw ushın, хотя бы 20 igrok bolıw kerek. Keshe oynatılıp ketti ǵoy dep jigitler aytıp jiberetindey. Men именно qaltamdı basıp qalǵanday bolmayın, jigitler. Tak, men de qarasay, men basıp atırman, jigitler. Daniyar Qalmuratov, молодец. Raxmet. Tak, toǵız, á, jigitler, toǵız игрок. Aha. Bolmasa segizge segiz, jigitler. Berdiniyaz, Konami, Gonzo, Daniyar. Aha. Давай, jigitler, kommentke jazıp otırıń. Kommentke jazıp otırıń, jigitler. Sizler bar ekenińizdi bileyik. Qáne, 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 jigitler. Ya, segizge segiz ba, jigitler? 20 игрок bolsaq, Erangel basıp jiberemiz, jigitler. Erangel. Boldı, odan artıq kerek emes. 20 игрок bolsaq, boldı, jigitler. Dım onday úlken talap emes. Просто так erteń RP-ǵa, RP bergen gezde kóp adamnıń xabarı bolmay qalmasın. Просто так 20 игрок bolsa, biraq jetedi, jigitler. Házir oynatıp jiberemiz RP-nı. Ha? Bolmasa, tórt igrokqa pulın bólip jiberemiz, ya bolmasa, tórt igrokqa 60, 60, 60, и birewine 120 úy salıp beremiz, sol gezde insaptan boladı, ya? Zaryad joq pa? Rustem Begdullaev, да. Уже как basqasha neler menen keldiń ǵoy, reakciyalar menen keldiń ǵoy. Rustem Begdullaev. Aha. Segizge segiz oynaymız ba, jigitler? Nege erterek RP qoymadıq, jigitler? Sebebi jańa boldıq, 1800 aǵayin. Házir 20 shıqpaytın shıǵar. Bálkim. Segizge segiz oynaymız ba, jigitler? Segizge segiz nege, именно segizge segiz? Nege tórtke tórt emes? Tórtke tórtte 40 shotqa deyin baradı. O 6-7 minut kútip, и 3-4 minutta tawsılıp qalǵanǵa jetpeydi de ol, jigitler, kútip otırǵanǵa jetpey qaladı. И sol ushın segizge segiz oynasańızlar, qansha igrok kiriwine qaramastan, 80-ge deyin oynawǵa boladı. Kettik onda, jigitler. Ashılıp ketsin, á? Tak, jigitler. Kettik, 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 kettik onda. Erteń qılayıq RP? Aha, erteń bolsa erteń, jigitler. 20 shıǵar. 20 kóremiz, jigitler, bálkim. Qáne 20 adam, jigitler. 20 adamday barsızlar ma? Qasim da keldi, qáne. Usınday dep tur. 20 adam chatta jazsańlar boldı. Чё там? Tak, jigitler. Segizge segiz oynaymız. Házir ID parol taslanadı. Tayın otıramız, ya? Házir etip oynaymız, jigitler. 20 adam jıynalmadıq ǵoy, jigitler. 20 adam. Ele hám kesh emes. Házir hám 20 adam jıynalsańızlar boladı. Biraq, jigitler, eger jıynalmay qalǵan jaǵdayda, RP, jigitler, búgin oynalmay qalǵan jaǵdayda, erteń 11-de oynaladı, jigitler. Обязательно birinshi matchta. Ózi 20 adamnan kóp jıynaladı ǵoy. Bizde tórtew bar. Aha, Qasim. Tórtew bolǵan menen 8, 10, 14 boldıq ol gezde. Qasim. Aha. Máselen, 95 júrip birewi kirip otırıptı YouTubeqa, jigitler. Tórtewimiz deydi. Sonday qılıp, qáne, aytıńlar. Srazı Erangel shıqsa qoyılıp ketsin. Házirde, jigitler. 8ge 8, ID parol, jigitler. Mine. 711 55 98. Kiremiz, ya? 8ge 8. Kettik. Házir mına jerdiń ózinde srazı tolıp ketse, eger srazı tolıp ketse, srazı 20ǵa deyin barıp qoysa, parol bar, jigitler. Parol bar, parol, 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 parol. Pısırol dep ketip jazıp ketti. Házirdiń ózinde, biraq 16dan ótip ketse, 20ǵa jetip ketsek, srazı ózgertilip ketedi ǵoy, jigitler. Kiremiz, jigitler. Уже ID parol taslandı. Telegram ID taslandı. NK senior, meni shaqırıp jiber, bro. Men ashıp atqan joqpan, jigitler, Rustem Begulaev. Da, men emes ashıp atqan. Da, iya, jigitler, bunda. Da, jigitler, tezirek ózińizdiń neńizdi, ornıńızdı kórsetiń qáne. Da, bizler barmız, barmız, barmız dep komandalaslardı shaqırsańızlar, eger 16 igrok srazı tolıp ketse, и потом. Потом. Srazı, jigitler, Erangelge ózgerip ketiwi múmkin karta. Sóytip, RP oynatılıp ketiwi múmkin. Men RPnı bergim kelip turıptı, jigitler. Srazı, jigitler, adımdı atqan adamdı, jigitler, 1900ge atqım kelip turıptı tezirek. Sizler menen birge. Da, 0152, jigitler. Jáne 5 minut qostım, ya. Sizler kirip alsın dep. Davay, jigitler, 60 layk qılıp jiberemiz. Brat, erteń oqıwǵa, sonıń ushın kóp adamlar kirmeydi. Bolmasa 100den toladı. Da, 100den toladı, jigitler. Ol anıq. Sebebi bizlerde aktiv joqarı. И ещё házir saat 1:48, 2 bolıwına jaqın, biraq bizler uyıqlamaymız, jigitler. Bar ǵoy, mınanı bári oqıp bitirgenler shıǵar. Oqıp bitirgenler de bar mında. Da, barshılıq, jigitler, bizlerde jas úlken igroklarımız, ásirese, kóp, jigitler. Da, 14 igrok. По кайфу, jigitler, házir. Saken, SP95, Abu, Bratva, Tayson, Berdiniyaz, Key, Sher, King, Senior, Majid, Konami, Insane, Ranger, Nice, Donater, 15, 16 jigitler уже. Shuwa. Так, 15 игрок. Dım tez tolıp atqan joq, jigitler. 20 игрок bolıwı qıyın. 15 игрок boldı házir, ya? Bir игрок qaldı. Bir игрок kútip otırmız. Kim bar eken, kim bar eken? Aha, jigitler, 60, 60 layk qılıp jibereyik, qáne, jigitler. Kettik al, jigitler. Kettik, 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 kettik. 01:52 saat, jigitler. 01:52de baslaymız. Чё за, toldı ma? Yaq, yaq, tolǵan joq, jigitler. Da, tolıppız ǵoy, jigitler. Kettik, kettik, toldıq. Go. Ow, go deppiz ǵoy, oybay. Уже 16 bolmay qaldıq. Brat, bizlerdiń avatarkanı qoyıp jiberińiz, brat. XP ma? Skill. Qanday ol avatarka? Bizlerde aktiv bolıwıńız kerek, i jigitler. Именно XP komandası. Sizler basqa jaqta oynap júrsizler. Ózimizde bizlerge напротив bolǵan komandada, streamerlerde oynap júrsizler, XP. Eger XP bolsańızlar. Bizlerde ózimizge basqa jaqta oynasańızlar, oynań, Ózbekstandikinde oynań. Bizde olar menen jumısımız joq, именно bizler напротив komandalardıń strimlerinde shólkemlestirgen oyınlarında oynap júrsizler. Bizlerge ol jaqpaydı. Team match. Let's go. Da? Aha, ózin kórsetti. Da. Bravo. Aha. Oy, mına kózi kórmey qaldı ǵoy. Jigitler, kim bar? Insane. Teń. Insane, jigitler. Aha, jáne kimler bar? Da, Insane. Maymıl taktikası. Sakendi. Saken bayqamay qaldı kelgen. Ol jaqta kim, jigitler? Bratva, игрок. Tayson. Ózi kórsetti degenmen, bul jaqta, естественно, Donater kelip qalǵan edi. Так, kimler bar? Donater. Chipyal. Roland. Aha, formada. Da, Roland. Qay jerge deyin bara aladı? Degenmen qıyın, sebebi jigitler qısıwda qalıp qoydı Roland. Roland. Qıyın, janaz. Kutulaw jaqsı boldı. Bizde kimler bar? Berdiniyaz, bir kill. Ey, Berdiniyaz. Ay, úshewiniń ortasında júrdi, qıyın ǵoy. Berdiniyaz, házirde minus. Так. Kim, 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 kim bul jaqta? 95 игрокı keyingi jigitler, altı, keyin altı. Ulıwma ólmegen jigitler. KD 6, sebebi. Maksimum 17, 18, 27. Biraq utılıp atırıptı jigitler, komandalaslar. Qızıl komandadan jigitler. Insane 12 kill. Ha? 15. 15 kill jigitler уже. Yaq, bolar endi. Подарок emes, biziń qálegen игрокlar. Bul jaqta King. 27 mınaw. Пока King уже минус. Saken. 0. Kill baslan. 23, 34. Házirde kókler jigitler artta. Brat, bári qaraqalpaqlar. Go, onıń nesi bar? Bizlerge qaraqalpaq bolǵanına jigitler, onı zattı qıstırmańlar. Ha, XP. Bizler olardı adam dep bilmeymiz da. Ya, bizler qaraqalpaq qoldan, qoldan úyretken, birge давай degenbiz. Biraq sol jerde sizler qollawda adastıńlar. Именно olardı qoldan bergen jer ushın. Saken. Saken. Adam qollawda aljasıńlar, jigitler. Olar kótere almaydı. Donater. 40, 45, jigitler, 40qa 45 счёт. Qızıqlı, qızıqlı, o, ózimizdiń родноylar, XP. Shapattay bolıp sóginesizler, á? Ketshi, bolmay, XP. Kórinbegsizler. Úlkendi húrmet etiw degen zat joq sizlerde, XP. Asıqpay sóylegen, sıyın bergen túsinbeysiz. Saken, SP. Да, kill, чё так? Saken, ne boldı? Úsh kill. Братва, jigitler, братва группа. Bizlerde altı kill, olardı alıstıp qoydı. Saken. Tórt kill. Aha, bizde. Senior, NKS игрокqa jeti kill. Kap ketiwde. 57ge 60. Kúshler teń, jigitler, kórip tursız, 8, 8 bolǵan jerde. Bul jaqta Insane 22 kill. 23 kill sanı. Asıp barıwda toqtawsız. Jáne kill islewde. 24 kill sanı. Aha, 97 reakciya. Waqtında король kep qoyǵan. Okey. Aha. Da, ol anaw bası joq qoy, jigitler. Da. Ha, Berdiniyaz, jigitler, Berdiniyazdıń bası joq. Ha, endi shıqtı. Как senior. Be careful. You're losing the game. 95 игрок, okey. Komandasın alǵa súyrep barıwda. 68, 76 degen men, 70ke. 76 sanı. 16 kill komandası ushın, jigitler, layk bildiriwde. 73ke 78. Aha. Red team victory. 75ke 80, jigitler, bes arasındaǵı. Tak, 75ke 80 arasındaǵı ochkolar sanı parqı bes kill. Bes kill. Jaman emes. 75ke 80. Jaqsı, Insane, jigitler, 28 kill. Tak, 80di segizge bólseńizler. Yaq, bul jeti igrok eken. Почти, jigitler. Úsh igrokqa tiyisli killdiń bárin Insane, jigitler. Úsh igrokqa tiyisli killdiń ózin Insaneniń ózi-aq kill qılıp tur ǵoy, jigitler. 28 kill. Roland 13, Donater 12, 49 Nice 11, 15 segiz, Ranger Demon da bir-birine поддержка saldı, jigitler. Jaqsı oynaptı. Bul jerde eń aqırǵı, eń izde baratqan igrokımızdıń ózi 14 поддержка, 14 kill. 14 kill orlatıp alǵan ǵoy. Помощь degen jigitler. Jaqsı oynaptı, jeti igrok bolıwına qaramastan bul házirde jeńimpaz bolǵan komanda igrokları. Biraq bul jaqta K 95 igrokı, tórt kill qılǵan igroklar, jigitler. Tórt igrok kirgen. Sher, K, King, Abu. Biraq úsh igrok, jigitler, birinshi, ekinshi, úshinshi orında barıwda. tanıstıra almay qaldıq. Bizge berilgen waqıttan paydalana almay qaldıq. Biraq Key eń aldında edi, jigitler. Adaspasam, 16 kill menen. Oxa. Da, jigitler, druzya qabıllap qoyamız, a? Berdiniyaz, Ramazan, oxa. Xero. Xero qabıllandı. Xero, korol qabıllandı. Psix. VCF Esport игрок qabıllandı. Efta, Karibula qabıllandı. Bizler dosımız. Evil Notilan игрокqa qabıllandı. Garroko tem bar eken bizlerde. Spiskada, jigitler, chyornıy spiskada házirde. Mında Raziya. Yaq. Приятели. Да, уже qabıllandı. Приятели de orın bar eken. Yaq, так он. Извини. Так, jigitler, давай. Ne basamız endi? Ne oynaymız? Чё там, jigitler, желание qaysıda bolıp turıptı? Ayttıq ǵoy, jigitler, bizler uyıqlamaymız dep, a tak. Давай, jigitler, дальше layklardı basıp taslaymız, ya? Qollap jiberemiz. 4-ke 4, M24, jigitler, qáne, qaysı komanda tayın? 4-ke 4-te. Qáne, qaysı komanda? 95 igroklar tayın ekenin bilemiz. Ya? 95 igroklar tayın. Aha, solarǵa, jigitler, именно qaysı komanda bar tayın? Qáne, jigitler, qaysı komanda? Jigitler, ne oynaymız? 4-ke 4, M24. Qáne, qaysı komanda, jigitler? M24 lobby. Majid, aha, Daniyar Xalmuratov, aha, 4-ke 4. Qáne, qaysı komanda, jigitler? Tayınsızlar ma? Bizler tayın ǵoy, ayta alıp beriwge. Jáne 8-ge 8 oynaymız ba, jigitler? Qálegenińizde, jigitler. Sizler dawısqa oyın qáne, сразу ashılıp ketedi, jigitler. Tek sizler ne aytsańızlar boldı. Sonı basa beremiz, jigitler. Tek sizler ne deysizler, sol, jigitler. Tak, qáne, jigitler, ne oynaymız? Qaysı komanda, jigitler? Qaysı komanda, qaysı komanda tayın? Jigitler, davay, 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 jazamız. M24, aha. Потратите как UC degen birinshi de. Davay, jigitler, ne oynaymız qáne? Озвучение узбекский. Jigitler, mınaǵan qarań, házir sizlerge sekret kórsetemen. Tak, qay jerde de? Nede? Bir aldım, jigitler, jańa. Озвучение qáytedi? Mınday. Someone has been here. Head to. I need to. Someone is. I'm out. Need ammo. Ya, boldıń ba, jigitler? Che tam, nerde, узбекский degen kelip qaldı ǵoy, aqterde. Ya, jigitler, M24. Sizler aytsańızlar boldı. Davay. Ya, tawdım. İçeri giriyor. Ne oynadı? Düşman görüldü. İçeri giriyor. Düşman görüldü. Zayıf yönünü bul. Bırak, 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 bırak. Oy. Zordan taba almadım. Alo. Alo. Che tam? Alo. Aa. Aa. Ya, aldım, jigitler. Hujum qilaman. Jigitler, ózbekshe. Sizler de, jigitler, sonsha aktiv bolıwıńız kerek te, jigitler. Men ne bolasın? Bizler hám qaraqalpaqsha. Saqlab olaman. Ketdik. Orqa tomonni yopaman. Ehtiyot bo'ling. Pistirma. Yig'iling. Yordam. Tarqatiling. Ichkariga kiring. Hujumga. Meni himoya qiling. Menga qurol kerak. Dushman. Otmang. Pastga tush. Shoshilma. Tashqariga pastga tush. Dushman yaqin atrofda. Kórdińler me, jigitler? Kuting. O'ng qanotdan. Chap qanotdan. Ular yaqinlab, xo'jayinga e'tiboring, iloji boricha orqaga qayting, tez, siz boring, to'g'ri u yerga, mashinaga, xavfsiz zonaga. Ya, mıyaqta bir kórip atır. Tak, jigitler, jigitler. Tak, jigitler, 8-ge 8. Tayınbız, ya? Ay. Tak, jigitler, M24 oynaymiz. M24 deppen ǵoy. Qálegen orужieńizdi oynaysızlar. 8-ge 8 kartada boladı, sebebi sizlerdi kúttirgen waqtıńızǵa arzıytınday qılıp, 80 shotqa shekem oynaysızlar. Qansha igrok kirgeni qızıq emes, jigitler. По кайфу oynańlar. Ridvan, ne xabar? Чё там? Otırmız sol. А так, búgin, короче, bir aytayın ba? Keshe uyıqlap qalıppın ǵoy. Jáne uyıqlap qalıppın. Jáne júrdim ǵoy sol men. Sol ushın búgin uyıqlamayman. Uyıqlasam ketip qaladı, ketip qaladı ekenmen. Sol ushın и так búgin uyıqlamayman dep sheshtim. 723, 30.04. Ház etip, jigitler, men prak oynaǵanımızda strim qılǵanım jaqsı bolǵan. Eger jigitler uyıqlayman deseńizler, bizler de strim toqtata beremiz. Sóytip, video montajlaymız. Чё там, bardıń ba? Búgin kesh baslapsań ǵoy strim. Erte qayttıń ba deymen, Ceza? Sharshama, aytsa oyatıp jiberemen ǵoy. Men telefon ne qoyaman ǵoy? Bezvukqa alıp qoyadı telefon. Bári telefon dawısın esittim. Ya. Ебать. Так, jigitler, ID taslandı. Taǵı tań azan menen isleytin zatlarım bar ǵoy, sonıń ushın uyıqlamaǵanım jaqsı. И потом bitirip, bitirip alaman da, и потом uyıqlaǵanım jaqsı. Yaq, barıwıń kerek, kún bar ǵoy, qayta kayf, bir eki kún qıynalsań boldı eken. Biraq ana birinshi kúnim bar ǵoy, yaman qıynaldım ana. 1 saat keshe, 1 saat shıǵar dep ne qıldım ǵoy. Kúndegi ózimizdikindey shıǵar dep em. Yaq, basqasha eken. 1 saat 45 minut. Примерно, так, búgin de solay boldı. 1 saat 45 minut. Вот, sol jaqta boldım. 1 saat 45 minut. A, tek просто так úyińnen shıǵıp ketesiń, boldı. Ana adamlardıń arasına kirip alıp, odan keyin kóresiń ǵoy. Ózińe óziń uyalasıń ǵoy ketip. Qalǵan zatlarıń bári óziń ushın ǵoy. Bul именно sol barıp oqıǵanıń Alla ushın eken ǵoy. И paydasın keshegide sen aytqannan keyin aldın taǵı bir zatlar shıǵıp qaldı. Maǵlıwmatlar. Так, ol maǵlıwmatlardı taba almayman, biraq qıyamet paydaları bar eken sol zattıń. Bizlerde 9-da baslansa, 11:15-te toqtadı. Yaq. Bizlerde hám 9-da baslanadı. Sezar. Bizlerde hám 9-da baslandı, ровно. Bizlerde hám 9-da. 00:09-da baslandı. Просто так úyge kelip jayǵasaman degenshe waqtım ketip qaldı bolǵan. Bizlerde hám 9 baslandı. Neshede tawsıldı? 11:45. 11:45. Sizlerde Qońıratta adam kóp qoy, sol ushın shıǵar. Qanday? Tórt-tórtten bólip-bólip bir ne qıldı da. Qanday qosıǵın aytadı. Tórtew-tórtewden. Общий 20 ǵoy. Birinshi quptan, eń aqırında úytir. 02:25, 3 minut waqıt bar, jigitler. 10:45, 11:45 deppen ǵoy. 10:45, 10:45. 10:45. 10:45 dep edim. Ha, Tashkent pa? Bizlerde Namangan. Ol Isus aytpaydı. Ózimizdiki aytadı, jańaǵıday hár túrli násiyxatlar. Bizlerdiki Namangannan kelgen. Sizlerdiki úlken ǵoy endi, Qońıratta adam degen bıǵıp atır ǵoy. Biraq bizlerdiki rayonnıń ishi tolıp atırıptı adam. Adam degen kóp. Sizler bettegi ana úyiń qasındaǵın kórdim ǵoy. Kúndizdiń ózinde tolıp atır edi bayaǵılarda. Házirler kóp adamlar baratın boldı ǵoy. Qayta, zapis. Tak, jigitler, 3-ke 3. Da, adam az jaqqa óte beremiz, ya? 3-ke 3 kóremiz. Qızıǵı ma, jigitler? 80 shotqa shekem kim oynaydı? Prak bizler menen. Prak deydi, как strimde, jigitler, oyın. Ózińizdiń oyınıńızda. И Rilbaǵa jazsańızlar, jigitler, просто так, sizlerdiń usı oyınıńızdıń именно usı jerin maǵan качество qılıp alıp beriń dá deseńizler, сразу taslap beremiz. Сразу emes, endi, áytewir, qolımızdan bos bolǵan waqtımızǵa qaray, jigitler. Качество qılıp, máselen, sizler video montaj ushın качествосın túsirip alasızlar ǵoy, men sizlerge mına minuttan mına minutqa shekem meniń iykim mınanday, usı jerin как ózińizdiń tilińiz benen túsindirip bere alsańızlar, jigitler. Mına minuttan mına minutqa shekem 1080 качествоda versiyası, короткий versiyası kerek deseńizler, jigitler. Поддержка beremiz. Video montaj ushın, jigitler, kontent meykerler ushın, short video ushın, jigitler. Bunda ózimizde hám short, да, нормальный kadrǵa túsken bolsańızlar, short videoǵa islep beremiz, qáleseńizler. Ózimizdiń kanalımızǵa salamız. Eger нормальный mına jer kadr qalay deseńizler, bir kóremiz de. Bizlerge video montajdan kóre, jigitler, sizlerdiń fayt qılǵan jerińizdi tabıw qıyın ǵoy. 01. 25, ya, уже kettik, ya? Kettik. Kettik, kettik, kettik. 3-ke 3, jigitler. Да, 3-ke 4 bolıp ketti. Oy. Да, jigitler, kettik. Ramazan, Muhammad, Muhammad, Allah, Muhammad, Ramazan, Muhammad. Так, jigitler, kettik, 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 kettik. Yaq, Insane, mınanday da, bizler sonsha waqıt kútemiz, 5-6 minut kútemiz, ashıp qoyamız. 8-ge 8, 8-ge 8 de bir fishka jaǵı, 80 счёtqa shekem oynaysızlar. 4-ke 4-tiń eki esesi ǵoy, jigitler. 4-ke 4-te ne qılasızlar? Kettik, kettik. Да, jigitler. 80 счёtqa shekem oynaysızlar ǵoy, jigitler. Qaraqalpaqstanlastırılǵanlar, kettik, jigitler. Да. Team match. Let's go. Kóremiz, e? Go. Так, Mzyak, уже Mzyako. Saken. Saken óz-ózin jarıwda. SP Saken go live. Ha, qarsılas komanda Gonza. Gonza. 3-ke 4, Tayson, Majid. Tedze. Да, jigitler, 3-ke 3, Jako. Чё там? Balalar da endi 3-ke 4 qalmay qaldı, ничего. Ya, bes adam, jigitler, házirde bes adam, давай, go, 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 go dep bes adam jazsa, сразу keyingi oyın bashlanadı. Jigitler, házirde Jako. Qarapayım Hurricane игрок. Ex, Gonza. Ol da qarapayım Hurricane игрок. Jigitler, bir klan igroklar toqnasıwda házirde. Majid. Ah, M24 penen qalay oynadı, Saken minus. Чё за? Saken jáne. Ot penen shıǵıwda bazasına. O, qanday pikap. Da, Saken. M24 penen, jigitler qalay oynadı? Ex, Gonza. Jako. Уже juwap bere aldı. Allanǵa ólimine. Al, óledi Majid. Ya, M24, jigitler. Jigitler уже bir-birin túsindi. Давай, jigitler, по кайфу, M24 te oynaymız, dedi. Давай, jigitler, bes adam go dese boldı, keyingi oyın ketedi. Сразу kúttirmey. Bizde de házir 7-12 счёт. M24 te, jigitler, 80 счёtqa shekem, jigitler. Aq. 27, altı kill. Da, jaman emes. Komandasların alǵa iytermeledi Saken. Lego Lifeta kak kill joq, Sakende bes kill. Jakoda tórt. Da, Saken tiri. Eh, yaq. Tayson berip atqan joq kill. Bereyin dep atqan joq. Aha, ol jerde Go Life bir ózi qaldı. Mına, Jako da jetip kele aldı. Tórt kill, Jako. Ózimizdiń Qálekeń, jigitler, kiberruxları bar. Bul jerde Gonzo. Eh, Go Life. Jeti alǵa, jigitler, háreket. Endi Go Life úsh kill házirde. Jallandı jańa. Jako tórt, bes. Sinxron bar ǵoy, Majid bul jaqta jeti kill. Segiz kill, kelesi killin alıwda. Segiz. Aha. A, Saken. Mine. Segiz kill. Toǵız kill, Majid. Eh, jaqsı. Majid. Da, pistolet, bolmaydı, Tayson. Jeti, a? Ya, ashıwlandı, sebebi jigitler 80 счёtqa shekem по кайфу, házir oynamaysızlar ma? Bunday shanstan jigitler paydalanbaysızlar ma? O, Aqsay. 18-22. Yap, успокаивать etiw kerek. Aha. Orıssha, qaraqalpaqsha bolıp ketti. Tak, Majid 11 kill. Jaqsı. Saken, toǵız kill. Давай, jigitler, qalay kóship beremiz, e, qollap. Aha, da. Jeti kill. Kóremiz Jakodan. Aha, Go Life. Edi bul. Ay, sóytip qalmaǵan. Mına jaqın oynap atır Tayson. Bul jerde Jako. 416. Majid. 12 kill. Gonza. Tayson. Ya. 24 ke 26, jigitler. Teń kúshli. Tayson toǵız kill. CD. Tayson kiyatır ǵoy, jigitler. CD. Aha, Jako. Joqsa, Jakonıń basın iyip júrip pe, bası joq pa ya? Aha, Go Life. Baqlap, baqlap turıp edi, teń. Bul jaqta CD, Majid, Go Lifeqa qarsı. Da, Go Life bul jerde keyin ala aldı óz killin. Aha, Gonza. Tak. Tayson, братва, Yurka. 10 kill. Jaqsı. Gonza, qarapayım bar eken. 34 ke 33, jigitler, kúshler teń. Da, bul jerde shurtqa emes. Qızıq oynap otırıptı jigitler. Házir 18 kill. Majid. Ha? Что-то Jakonıń bası joq pa? Basın buǵıp oynay ma deymen, jigitler, a? Kill bolmasa. Ha. 17, 35. Kókler aldıǵa ótip ketti, a? Aha. Gonza. Aha, endi. Jeti bolıw kerek. Gonza házirde killlar sanı boyınsha eń aqırda komandaslar arasında. Opa, jaq. Majit, sizde. Da, Goliath. Opa, Majit. Gonza. Ex. Ey. Sakiya. Minus. Так, Tayson. Da, Goliath. Ol tómende Gonza minus. Ex. Oka, davay reakciya kóremiz. Da, joqarıda, tómende, joqarıda, tómende. Da, Saken. Tayson. Gonza. Aha, járdemge keldi. Al bul jaqta Goliath. Ele janın bergen joq. 45-ke 39, ele oyın jartısı, jigitler. 3-ke 3. Úshler. Qara sana. Majit. Da, Jako. Goliath 19, Saken 18, Jako 10. Joza qarapayım Qarekeń eki jaqta hám júdá killlar boyınsha az. Da, minus. Goliath. Tayson. Gonza. Bratva. Ya. Tayson. Aha. Ya. Ya. Jańa nok boldı, jigitler. Minus boldı. Tayson 14 kill. Aha. Da, Saken bul jaqta minus. Da, Jako уже keliwde jáne. 12 kill. Da, Haye. Ya, Haye anıq emes. 53-ke 52, jigitler. Kúshlerdi teńlestirip atırıptı. Как будто oylasıp oynap atqanday ǵoy, jigitler. Red team victory. 53-ke 52, qanday ashınarlı, jigitler, bir счёт. Так, Goliath 23 kill, Saken 18, Jako 12. Sonda qalay boldı, jigitler? 23-ke 18 bolsa. 23, 18, 30, 53, aha, 53 minutta. Al mına jaqta 17, 27, 25, 52. Mına jaqta 30. Da, qalay bolıp ketti, jigitler? Da, qızıq jaǵday eken, jigitler, mına jerde esaplaw boyınsha. 3, 17, 3. Da, tuwrı. Goliath 23, Saken 18, Jako 12. Da, 25, Cidze Majid, Tayson 14, Gonzo 13. Eń kóp kill qılǵan igrok Cidze Majid, biraq bul komanda jeńilip qaldı. Al Golaev 23 kill. Kórdik pe? Basta taǵı, jigitler, basla deydi. Qalaysıń? Go, go, go deytinde. Daniyar Qalmuratov, kúni menen aktivseń, a? Molodec. Sizler oynaysızlar ma? Sizler barsızlar ma, jigitler? Bar ma deseńizler. Boldı. Problema нет. Ulıwma problema joq, jigitler. Sizler oynayman deseńizler boldı. Sizler davay deseńizler boldı, jigitler. Kúnde, jigitler, usınday boladı bizde. Daniyar Qalmuratov, raxmet. Biraq bilesizler ǵoy, jigitler, a? Erteń 11de примерно baslanadı strim. И сразу, jigitler, usı jerdegi balalar. Bes-altı igrogımız bar ǵoy, házir aktiv, oyın haqqında shekem aktiv bolıp atqan. Birinshi fragtan qalıp qoymańlar, soǵan tayarlanıńlar. Top 1 MP ushın RP, jigitler, bir RP. RPnı alıp ketiń, jigitler. Jerde jatqan joq qoy ol RP. Ózimizdiki ǵoy. Da, házir, jigitler, dem alayıq, ya? NKS, Majid Muratbaev, go, go. Tak, eki igrok qoy. Nege keshigip bastalıp atırıptı, jigitler? Bizlerdiń waqıt rejimimiz, jigitler, oǵan tuwrı kelmeydi, 21:00ge. 10:30 или 10da baslanıwı múmkin, bir hápteden keyin. Bir hápte bolǵanda 5-6 kúnnen keyin, jigitler. 5 kún, menimshe. Jigitler. 10:30 или 10ǵa kóshiwi múmkin waqtımız. 21:00, jigitler. Házirgi waqıtta bir ayǵa shekem. Sonday bolıp ótedi. Bolmasa erte baslanıwı múmkin. Qáleseńizler. 6da или 5te. Biraq o waqıtta, jigitler, bizler kóp adamdı jumıstan, oqıwdan qaldırıp qoyamız ǵoy. Eshkimge kesent etpewimiz kerek. Tak, Sáken. Jigitler, bárshege raxmet, ya, dushe. Da, Daniyar Xalmuratov. Awa. Barıp atqanlar bar. Solardan, jigitler, qoldan urıp qoyıwımız kerek. Bizlerde jas úlkenler, jigitler, средний statistika boyınsha bilemen. Bizde jas úlken, qolı bos emes, ósemen deytin, óz oyına iye, sonday balalar da, jigitler, bizlerde. Kishkene balalar az bizde. Háreketten toqtamaytın jigitler. Ózine juwap bere alatuǵın deytindey. Hár, как, maqtasań kóp jigitler. Sonday principlarǵa iye balalar bizde kópshilik. Ya, jigitler, dushe, bársheńizge qollap otırǵan bárshege raxmet. Sol erteń birinshi frag qılıp jiberemiz búgingidey. Qáleseńizler, búgingidey oynaymız. 4ke 4, 8ke 8, bootcamp. Biraq jıynalǵan gezde, jigitler, RP qoyıladı, ya. Bárshege raxmet, jigitler. 1800 bolǵanımız ushın RP qoyıladı, bársheńizge raxmet от души. Xosh bolıńlar, erteńge shekem. Arman qumırı.